ase ekenyoro gia Kura ime y'ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira nigo besokiri na kogania gosirwa erio omwana obo ase erieta Kefa James Nyamboga oyio obete kagosiria obogima bwaye magega y'okogwerwa negesabo ki'omote egento kiererete ebili ya Nyagitari gokina goika chilingi chilibu chimia isato na merongo etano echi goika bono basinyirwe goakana eri barete omobere o nyagosira na bache koyoenia egento bagenderete koboria abarai ao naboigo omonto onde bwensi ore nomoyo bw'ogwancha anyare koba gakobakonya erio banyare koba bakomoenia omwanchi obo. Omoriki oito Fatgard Gisimba nasangane eamate eyio na bono nigo atwariganeirie oroboti orwo. Ngoika iga ase enka y'omogaka o Ntiri Oriku, korwa ase ekenyoro kia Kura ime y'ewodi ya Busamaro, ebunge ya West Mugirango, abwo basinyirwe koenia omwana obo omosae bw'emiaka emerongo ebere na ebere ase erieta Kefa James Nyamboga, oyio osiretie obogima bwaye magega y'okogwerwa negesabo ki'omote. Buna akwerera Dorika moige Kangwana, nomogano omoke o nyagosira. Bono omwana oyo nigo arenge gokora egasi aaria nyamusi, akarabera ororo emuda etari inke, agacha akarwara. Bono ekero arwara, agaicha iga sobo ache kogwenigwa. Bono agacha akaenda nyagetari makairo, bono akaba buna nkobwena are ake. Omonto oyomo agaicha akamorusia iga buna ng'a inchuo ochie konchwereria omote. Omwana oyio akarua ara mobere oye torenge moronge, akagenda agachia komochwereria omote. Riria agweririe omote, egesago gegatigara ase omote onde igoro. Riria aendete egasi yaye, nario kemoagete omotwe igoro. Boigo eamate eye nigo bakwerera omokia obo bw'ogoteema komogwenia ase chinyagitari ao ao, na egento getaretete matunda ande onsi, goika ebill ekagenda gesara. Ekero agweretwe ekwere eyio naagete esimi omonyene oyio barenge gochwereria, nkamoboria ng'aki are, agantebia yaya mbuya are osabire emix, nkoro oragerire, na ebiri yoka ntaete ng'akane toirane. Nkabwata ngachaka gosibia chianga inche, kingosibia chianga natumokire ake iga akamanya kong'akera esimi, gaki motagocha torore gose ne nyagetari tokomochenchi. Nari ntaeti mama akaruka iga iga, nkamobeka epikipiki, nakomboete epikipiki nkamorinia, nkamoira mpaka kebirigo iga agwo. Inche buna narora araire getanda, ngachaka gokura. Riria airwe nyagetari kebirigo, akarusigwa immediately naende rituko erio, akairwa nyagetari Nyamira. Nario twaigete agwo Nyamira tokanyora igo omete akirete kiri lakini abekire chimashini chia nyagetari. Bono tiga bamoake etransfer gochia bosongo. Agaika bosongo, akabera ororo amatuko make iga omwana oria akarara. Koboria rende epili bakagenda ororo Saturday, bachia komoreta Nyamira gose bamoreteeee Ibara, bakanyora epili iga ere igoro. Siringi elifu mia tatu hamisini. Aiga boigo mbakwanere obotaka bore ase enka eye iga. Bono ase efamiri eye ninyemaete ime na isiko ekiagera nabanto baminto kaga iga, na efamiri ere inse pi, efamiri ere inse pi, nonye na omogondo babwate mbabwatie babwate ase chinyomba chioka bagachete chinyomba. Na abanto bamenyerete obokong'u obore obotindi mono, nonye na ase bakorara kende nkeiyo, nonye na endagera bakorita teiyo pi. Gaki korwa omwana oyo asirete, nyore na esuguria egokora, nyore na echae teiyo, nyonye na epenseni ekobekererwa endagera gaki ninche mbogoreti korwa mwane nkabarentera. Gaki abesi nigo baminto twachire korera, twachire gwesangereria toge ne chikondo togokora. Nonye nabo ebasabire bakonywe nabanto b'omoyo omuya, erio baenie omosae oyo iga ase erieta Kefa James Nyamboga. Bono twabeire chigwiki isato, Nonya negento kiarenge koriegwa omochie oyo, gento nkeiyo. Nonya nabanto barenge koreta obobando baretire mpaka barosire. Bono igo twarenge gosaba onye Nyasae nanche gaki abaisimigo baminto, mwanche motokonye, mwanche motokonye omwana oyo arwe mocheri, aaria ase akare bosongo, aretwe ase enka eye, anyare koba gakoenigwa. Ginkoripotera getembe korwa iga kura, eye gotoka ime y'ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad, Gesemba.